tardes. Ya son días, siempre es así. Mucho el día de hoy. 23 de abril. Sigan la transmisión en vivo mañana a partir de las 11 de la mañana. Hemos venido haciendo. Muchísimas gracias. ¿Qué tal? Caballero, es un placer saber de usted. El dueño de Sensible. No teníamos la oportunidad de acompañarnos mañana. De la mañana es, ¿verdad? Sí. Es exclusivo. Y Alfonso González, que es el ingeniero, pone preguntas. O sea, la idea es que ustedes pongan la libertad. Entonces, la invitación. No, sí, pues, me agradaría muchísimo. Ella es la persona encargada de las relaciones públicas de la empresa. Yo digo que la cuestión es que ya traigo compromiso. Buenas tardes. Sonic en el stand. Mixteca 1. Bueno, tenemos una dinámica breve para ustedes. Quiero acá pasar con mis compañeras que están en la mesita para que en especial se puedan acercarnos con nosotros, para que también puedan tener una presentación con una chica. Hoy nos encontramos aquí en el stand para este es el top, se llama la familia Ara. De Ara tenemos el aero, el evento, pero esta es Otra cuando las vas empalmando. Déjame terminar, puedo tener ese control también. Estamos aquí, Expo Soundcheck, México. ¿Qué tal, César? ¿Qué tal? ¿Cómo te ha ido? ¿Cómo está la Expo? Traemos este nuevo producto, Variedad 2020, en Instagram, TikTok y pues mi Ya nos vamos, primer día.